Imasu ka? Korekara imasu ka? Goku? Oh, okay. So let's see. Okay. Yeah. Yeah. We'll see. Well, you can start, and then we'll see if she can follow it. All right. Any melody you? Yeah, I'm gonna try one that I just was listening to. Hare Krishna, let's see. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama. Yeah, that's better. Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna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 , Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Hare Hare, Hare Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare
Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Rama Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. It's okay for now, yeah, 20%. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna,
Krishna Krishna Hare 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 Rama Hare Rama Rama Hare Krishna you can learn. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Hare Hare. Krishna Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Rama, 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 Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Hare Krishna, Krishna, Hare Hare, Rama, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare
Gaur Premananda, Hari Hari Bol. Now you chant something. Please. Backup. We have the backup. Drummer. Yes, backup drummer. Now we have Radhapriya on drum, Prem, Rasarnava, Prabhu on harmonium, and then we have the background chorus. We have Jai Shri, and we have Avachan, Krishna Avatar, Devi Dasi, and we have, way in the back, we have Radha Baba. And then we have one other.
Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Rama, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Rama, Hare Krishna Krishna, Hare Hare.
today is Gita Jayanti. So I thought we would read from the Gita Mahatmya, which is a glorification of the Bhagavad Gita. It's a conversation by Lord Shiva and his wife Parvati. で今日からギータジャイアンティですけれども、今日このギータマハトミヤという本をね読みたいと思います。それは、シバシンとそれからパラバティと whose conversation? Between Lord Shiva and Parvati. シバシンとパラバティとの会話が書かれた本ですね。And there's a glorification for each chapter. そしてそのバガバダギータのそれぞれの各章が称えられているそういう本なんですね。So this is found in the Padma Purana. パドマパラナという本の中に書かれています。And if you carefully read the introduction, Srila Prabhupada's introduction to Bhagavad Gita, there are quotations actually from the Gita Mahatmya near the end. シュラパラパダのバガバダギータを読んでみると、その最後の方にこのギータマハトミヤからの引用のいくつかが入っていると思います。So I think these are mostly stories, so you can just read and I can. Okay, we'll see how it goes. In some places, I may have to simplify the English just for ease of translation. Parvati said, パラバティは言いました。My dear husband, ご主人様よ。you know all the truth, you know all the transcendental truths, and by your mercy, I have heard the glories of the Supreme Personality of Godhead, Lord Krishna. あなたは超越的なその話題というものをすべて知っていらっしゃる。そしてあなたの慈悲によって、シュクリシュナのなんだっけ I've heard all the glories about the Supreme Personality of Godhead, Lord 栄 Krishna. 光をたたえたことをそういうことを聞きましたね。Does everybody know what Gita Jayanti means? ギータジャイアンティっていうのはどういう意味か知ってます I か should start with that. 知ってますか? Okay. It means the day Lord Krishna spoke the Bhagavad Gita to Arjuna. それはクリシュナがバガバダギータをアルジュナに話した日なんですね。話し始めた日なんですね。Yes. So, most important day for us. で私たちにとって一番大切な日です。Oh Lord, now I long to hear from you the glories of Srimad Bhagavad Gita. で私はそのシーマッドバガバダギータのを称えることを聞きたい。Which was spoken by Lord Krishna. それはクリシュナによって話されたことです。And by hearing which one's devotion to Lord Krishna increases. それを読むことによってクリシュナへの愛がさらに深くなるでしょう。Sometimes devotees, they give the kind of indication sometimes that Bhagavad Gita is just very basic. で、デボティ You は need to ね、 hear higher topics. その時にね、バガバダギータっていうのは非常に基本的なことだから、もっと高い話が聞きたいっていうふうにね、言う人もいるかもしれない。That's not the vision of Parvati and Lord し Shiva. かし、パラバティとビジョンはそういう、パラバティとシバシンはそういう見方をしていません。Lord Shiva replied, シバは答えました。that person whose body is the color of a dark rain cloud, 黒い雲のような色をした体を持っているお方。whose carrier is the king of birds, Garuda, そして彼を運ぶのは鳥の王様ガルダである。and who is lying on Anantasesha, the thousand-headed serpent. 何千もの頭を持ったアナンタ聖者の上に横たわっている。That Lord Vishnu, whose glories have no limit, そのロードビッシュニュシュビッシュニュの栄光は無限なものである。I'm always worshiping. 私はいつも彼を崇拝している。Yes, Lord Shiva, he is always in a state of meditation, シバシンというのはいつもその瞑想の状態にありますね。meditating on the Lord. 主に瞑想しているわけです。My dear Parvati, 愛しのパラバティオ。once after Lord Vishnu had killed the demon Mora, で、ある時ビッシュニュがムラという悪魔を殺した。その後で、he was resting peacefully on Anantasesha. アナンタ聖者の上で
非常にこう平穏にね、横たわっていました。When the bestower of all good fortune of the universe, Sri Lakshmi, respectfully inquired from him. で、その宇宙中に豊かさをあげるそのラクシミ、その女神のラクシミが主にこう尋ねました。She said, "O Bhagavan, you are the controller and maintainer of the whole universe. バガバン、あなたはこの世界を、この宇宙をすべて作って、そして維持してくださっています。But yet, you are sleeping unhappily on this ocean of milk." でもこのミルクの大会の中で、その不幸せそうにここに横たっているのはなぜでしょうか？ What is the reason? どういう理由でそういうふうになさっているんですか？ Lord Vishnu replied, で、ビシュニは答えました。"My dear Lakshmi, ラクシミよ。I'm not sleeping, 私はここで眠っているわけではない。but I am watching how wonderfully my energy is working. で、私のエネルギーがどんなにこの素晴らしくね、この動いているかっていうのを見ているだけなんだ。It is by this wonderful energy of mine that I am controlling all things." この私の素晴らしい力によっていろんなことをコントロールしているんだ。And yet, I remain separate. でも私はそれから離れて存在している。And it is by remembering these divine activities of mine その私の神聖なるその活動を見ることによって、that the great devotees and yogis manage to free themselves from the wheel of birth and death. 偉大な献身者たちはそのなんだっけ、By remembering my 私 activities, の活動を思い出すことによって偉大な献身者たちは they are able to free themselves from the cycle of birth 自 and 分 death. 自身をその生と死の輪廻から自由にすることができる。And they're able to attain a transcendental nature like mine, そして私のように超越的な質を得ることもできる。 which is eternally free from all material qualities. それは永遠に物質的な質というものから離れたものでもある。 Then Lakshmi said, そしてラクシミが言います。 "O controller of all things, すべてのものをコントロールする方よ。 you are the goal of the meditation of the great yogis. あなたこそがその偉大なヨギたちの瞑想の的です。 Nothing can go on without you, あなたがいなくては何も起こることができない。 and yet you are separate. それでありながらあなたはそれと離れて存在していらっしゃる。 You are the cause of creation, あなたは創造の元である。 maintenance, and destruction of all material universes. で、物質的な宇宙を維持して、そして破壊していく人でもあります。 Kindly inform me about the workings of your wonderful energies, あなたのエネルギーがどのように動いているかを私にお話しください。 which are so attractive. それは非常に魅力のあることです。 Even you are lying here and meditating upon them. で、あなたさえもね、ここで横たわってそれに瞑想しているではないですか。 Lord Vishnu replied, ビシュニは答えました。 "Dear Lakshmi, ラクシミよ、 the workings of my multifold energies and how to become free of the bonds of birth and death で、私のそのさまざまなエネルギーがどのように働いているか、そして物質的な、become free of the bonds of birth and 物 death 質的なその生死の束縛から自由になるということは、 and attain my eternal nature そして私の永遠な質を獲得するということは、 it can only be understood by one of pure intelligence 純粋な知性によってのみ達成することができる。 who has an inclination to render service to me. そしてそういう人は私に使えるという傾向を持っている。 This transcendental knowledge is fully explained in Srimad Bhagavad Gita. で、この超越的な知識というのは、シュリマッバーガバダギータの中に完璧に示されています。 Lakshmi said, ラクシミは言いました。 "My dear Lord, 我が主よ、 if you yourself are amazed by the workings of your energies, もしあなたご自身が自分のエネルギーがどのように働いているかに驚いていらっしゃるならば、 and you're always trying to understand the limit of your own energy, そして自分のエネルギーがどこまでその無限に続いているか、そのリミットをね、限界をね、理解しようとしているならば、 then how is it possible that the Bhagavad Gita can describe those unlimited energies of you? なぜバガバダギータがあなたの無限の力をね、
説明することができるでしょうか。 How to cross over them, でそれをどういうふうにして乗り越えていったらいいんでしょうか。 and how to attain the transcendental nature. で超越的な質をどのように獲得したらいいんでしょうか。 The Lord Vishnu said, ビシュニュは言いました。 I myself have manifested in the form of Bhagavad Gita. 私は自分自身がこのバガバダギータという姿で自分自身を表した。 So Bhagavad Gita is the deity. It's a form of the Lord. バガバダギータというのはご神像であり、クリシュナの姿でもあるんですね。 Please understand that the first 5 chapters are my 5 heads. でバガバダギータの最初の5節は私の頭です。 The next 10 chapters are my 10 arms. 次の10章は私の手です。 And the 16th chapter is my stomach. で16章は私のお腹です。 Because he digests the demons there. 悪魔を消化するお腹ですね。 The last 2 chapters are my lotus feet. で最後の2つは私の蓮華の御足です。 In this way, you should understand the transcendental deity of the Bhagavad Gita. でこのようにこのバガバダギータのご神像というのを理解しなくてはいけない。 This Bhagavad Gita is the destroyer of all sins. このバガバダギータはすべての罪を消滅させてくれます。 And an intelligent person who daily recites one chapter or even one sloka or even half a sloka でこの知性ある人が一日に一つの章でも一つのスロカでも半分のスロカでも4分の1のスロカでも唱えたならば or even 1/4 of a sloka. そこも言った。 I just thought, wow, my Guna has extra sensory perception. Because I already read Yeah, it. so anyone who chants a chapter or one sloka or half a sloka or even 1/4 of a sloka will attain the same position as Sudharma had attained. でそういう人っていうのはスダルマっていう人が獲得したそのゴールをね、同じゴールを獲得することができる。得ることができる。So who is Susharma? スシャルマ、 Yeah, スダルマって言ったじゃない。 Yeah, 間違えました。じゃあそのスシャルマっていう人は誰でしょうか？ Does anybody know who Susharma is? Demon. I don't either. Now Krishna is going to tell the story. I mean, Vishnu is going to tell the story of Susharma to Lakshmi to demonstrate how he attained perfection just by chanting, a chapter or a sloka or 1/4 of a sloka of Bhagavad Gita. ね、ここでその、ビシュニュ神はそのスシャルマがね、その一日にほんの少しでもそのバガバダギータの説を唱えることによってその完成に達したということをね、ラクシミに話すわけですね。So Lakshmi asked, ラクシミは聞きました。 who was Susharma? スシャルマって一体誰ですか？ What class did he belong to? どの階級の人ですか？ And what destination did he attain? どんな地点までね、到達したんでしょうか？ Lord Vishnu said, ビシュニュは言いました。 My dear Lakshmi, ラクシミよ。 Susharma was a very wicked and most sinful man. スシャルマという人は非常にその悪徳で悪くて、そしてwicked なんだっけ、 Sinful man. すごいその罪深い人だった。 Although he was born in a Brahmin ブ family. ラマンの家系に生まれたにもかかわらず、 It sounds like a Janmeo. His family had no Vedic knowledge. その彼のファミリーの人たちはベーダの知識というものを何も持っていなかった。 And he took pleasure only from hurting で others. 他の人を傷つけることだけで喜びを見出していた。 He never engaged in the chanting of my names. 私の名前を唱えることもなく、 He never gave any charity. チャリティーも誰にもあげなかった。 He didn't receive guests properly. でちゃんとお客さんを歓迎もしなかったし、 In fact, he never even performed one pious activity. で本当にね、いい行いなんてね、一つもやってこなかった。 From his livelihood, he collected leaves.
で、その生計を立てるために、その木の葉を集めて、and then he sold them in the bazaar. それをその市場で売ったと。He especially enjoyed drinking wine and eating flesh. で、特にそのお酒を飲んだり、肉を食べたりして喜んでた。楽しんでた。Sounds like everybody in Ginza right now. In this way, he passed his life. で、そうやって人生を過ごしてたんですね。I'm already feeling better about myself. もう自分でも自分の方がちょっといい立場にいるなって感じるって。There's some hope, right? まあ希望がありますね、私たちの生活には。One day, that foolish Susharma went to the garden of a sage to collect leaves. で、ある日、その愚かなスシャルマがその聖人の家の庭に行って葉っぱをね、こう取りに行ったと。And a snake came and bit そ him, したらそこで蛇に噛まれて and he died. 死にました。After his death, he was cast into many hells, で、その死んだ後にね、さまざまなその地獄に投げ込まれた。 where he suffered for a long そ time. こで長い間苦しまなければならなかった。 Then he attained the body of a bull, で、その後で最終的に彼は王子の体をもらったわけですね。 and the bull was purchased by a crippled man. で、その王子はびっこの男の人に買われました。 And the crippled man used the bull for all kinds of work. で、その男性はその牛を使っていろんな仕事をね、その牛にさせたわけですね。 So for 8 long years, this bull had to carry very heavy weight. その牛はその8年もの間、もう非常に重たい荷物をね、持って一生懸命働かなきゃいけなかった。 And one day, the crippled man, he piled so much heavy load onto the back of the bull. で、ある日、そのびっこの男の人が王子にものすごい大きな荷物を持たせました。 And then he forced the bull to walk で、 along quickly. その牛にね、早く歩けとこうせかしたわけですね。 And suddenly, the bull fell over そ unconscious. してそこで王子は倒れて気を失ってしまいました。 And many persons gathered there to see what was その happening. 周りに一体何が起こったかと思っていろんな人たちが集まってきました。 And feeling very sorry for the bull, で、その王子をかわいそうに思って、 a pious man bestowed upon the bull the results of some of his pious で activities. 一人の敬虔な男の人が自分はこういういいことをしたと、その結果をクレジットとしてね、このじゃあかわいそうな牛にあげましょうと言ったわけですね。 But we can do that with our chanting too. We can offer the results to some family member that's not a devotee or to anyone. でそれを私たちはチャンティングをすることによってね、例えば家族、ディボティでない家族の人たちにその経験のね、善行のそのクレジットというのをあげることができます。 Seeing that, other persons standing there started remembering their pious activities. で、それを見て周りにいた人たちもその自分がやったその善行、経験な活動のことを思い出しました。 And they offered the results of those activities to the bull. そして彼らのそういう素晴らしい善行の活動をその牛にまた捧げたんですね。そのクレジットを牛に捧げたんですね。 So in the crowd, there was also a prostitute. で、その群衆の中には一人のそのプロスティテュートってなんだっけ、娼婦がいました。 And she was thinking, she was wondering, I wonder if I've performed any pious activities that I can give to this で bull. 私はその娼婦だしね、この牛に何かあげたいけど、どんないいことを自分はしたんだろうかと思ったんですね。 So she was watching everybody else offer their pious で、 activities そ to こで the みん bull. ながそうやっていろんな自分の善行のその結果というのをね、その牛に捧げてるのを見たと。 So she couldn't remember if she had performed any pious で、彼女は activities. 自分がそのいいことをしたなんてことは思い出せなかった。 But she thought, if I have performed any pious activities, on the chance, maybe I did, で、もしかしたらね、その一つだけなんかいいことしたかもしれない。 then I offer them to the bull. で、そしたらそのことが、そういうものがあったとしたら、それを私はその牛に捧げますと。 After that, the bull died, で、それを聞いた後に、その牛が死んだんですね。 and he was taken to the abode of Yamaraj, the god of そ death. してヤマラージ、その死神のもとに連れて行かれました。
And there Yamaraj informed him, で、そこでヤマラージは言いました。You are now free from all the reactions of all your previous sinful deeds due to the pious credits given to you by the prostitute. で、あなたはその自分が犯したさまざまな罪の反動からここでもって自由になることができると。それはさっきの娼婦がね、あなたに彼女の善行の結果を捧げてくれた。そのおかげであなたは自由になることができるんだと言いました。Then the bull took birth in a very pious Brahmin family. そしてその牛は次の生で非常にその敬虔なブラマナの家に生まれることができました。In that birth, he was able to remember his past lives. で、その生の中で彼は自分の前世を覚えていました。There are such people. そういう人たちも結構いるんですよね。And nowadays, there's some techniques in hypnosis that almost anyone can remember some past lives. で、今はその催眠術なんかを使ってね、その過去性を思い出すこともできるようにもなっています。So after many days, he decided to search out the prostitute. で、そこでその何日か経って彼は、その娼婦のことをね、探そうというふうに思いました。Because he was grateful to her because of her he was freed from the hellish life. で、彼女のおかげでその地獄のようなところから抜け出すことができたわけですから。So eventually he found the prostitute and he introduced himself. そしてとうとうね、その娼婦を見つけることができて、で自分を自己紹介したわけですね、彼女に。And he inquired from her, で、彼女に聞きました。What were the pious activities performed by you? で、あなたがやったその善行っていうのは一体どういうことだったんですか？どんないいことしたんですか？ The fruits of which saved me from a hellish situation. で、そのおかげで私がその地獄のような状態に行かなくても済んだんですと。And the prostitute replied, で、その娼婦が答えました。My dear sir, My dear sir. in that cage is a parrot. で、その鳥かごの中にね、parrot、オウムがいると。And every day this parrot recites something every day. で、このオウムがね、毎日こう何かを唱えてる。And hearing that recitation of the parrot, my heart has become completely pure. で、そのオウムが唱える言葉を聞いて、私の心が本当に純粋になった。The results of hearing that recitation, I gave it to you. で、その結果をね、私はあなたにあげたんだ。Thereafter, they both inquired from the parrot about the resuscitation. そしたら、その後でね、その二人でもって、じゃあ、オウムにね、一体あなたは何を言ってたかと聞きに行ったわけですね。This is quite a windy story. The parrot remembered his past life. で、そのオウムも、そのオウムの前世を覚えていました。And started to tell the history of his past life. で、その自分の前世の話をね、し始めました。He said, Previously I had been a learned Brahmin, but due to my pride, で、私は前世において非常にその有名なブラマナだったんだけれども、自分がその大きなプライドを持っていたために、I used to insult other learned persons. 他のその学問のある人をね、侮辱したりしてしまった。I was also extremely jealous. で、またそういう人たちのことを非常に妬んでもいた。After I died, I was cast into many hells. で、だから死んだ後ね、そのいろんな地獄に落とされました。And after a long time of suffering, I achieved the body of this parrot. で、長い間そこで苦しんだ後、やっとこのオウムの体を手に入れることができました。Due to my past sinful activities, my mother and father died while I was a baby. で、その私の過去の悪い行いのために、その罪深い行いのために、私の両親は私が幼い頃に死にました。そのオウムが言ってるんですね、今。So one day, I was lying on the hot sand with no protection. で、ある日、その熱い砂の上でね、こう横たわっていました。それはその暑さをしのぐ何も、木とかそういうもの何もない状態のところでね。And some rishi found me and took me to his ashram and put me in a cage. そしてそのリシがそういう私を海藻に持ってそこで見つけて、自分のアシュラムに連れてってくれました。At that place, the children of the rishi were learning and reciting the
the first chapter of Srimad Bhagavad Gita. で、その場所で、そのリシのうちで、リシたちの子供たちが、バガバダギータの第一章をね、唱えていた。Hearing them repeat the slokas, I also started repeating those slokas along with them. そしてその子供たちが何回も何回もそのシロカを言うので、私もそのシロカを真似して言うようになった。And shortly after, a thief stole me from there and sold me to this pious lady. でしばらくして泥棒が来て私を盗んでいってその非常にその経験な、ね、女性に私を売り払った、売ってしまった。Lord Vishnu continued. ビシュニュは続けます。By reciting the first chapter of Bhagavad Gita, バガバダギータの第一章を唱えることによって、the parrot became completely pure. その音は完璧に純粋になったの。And by hearing the recitation, the prostitute also became completely pure. そしてそれを唱えるのを聞いて、娼婦もまた完全に純粋になりました。And by receiving some of the pious results of hearing the recitation, Shusharma also became completely pure. そしてそのバガバダギータの一章を聞くことによって純粋になった娼婦のそのクレジットをもらうことで、シシャルマもまた完璧に純粋になりました。After discussing for some time the glories of the first chapter of the Bhagavad バガバダギータ第一章の栄光をたたえるその話を聞いた後で、Shusharma returned to his home, シシャルマは自分の家に帰って、and the three of them individually engaged in reciting the first chapter of Bhagavad Gita. そして3人それぞれが自分の家でそのバガバダギータの第一章を唱え始めました。And they quickly attained the supreme destination by Kunta. で3人ともその最高の目的地であるバイクンタに到達することができました。So anyone who recites, hears, or studies the first chapter of Bhagavad Gita でバガバダギータの第一章を聞いたり学んだり言ったりする人というのは誰でも will very easily cross over the ocean of material miseries and attain the service of the lotus feet of Lord Krishna. 簡単に物質世界の大会を乗り切ることができ、クリシュナの蓮華の御足への報酬を手に入れることができます。So, very uplifting story. Told by Lord Shiva to Lakshmi. シバーシンがラクシミに言ったお話ですね。That was originally told by Lord Vishnu to Lakshmi. それはオリジナルで初めは、was originally told by Vishnu to Lakshmi. ビシュニュがラクシミに言ったお話ですね、最初に。それがシバシによってパラバティに言ったんでしょ。Yeah. Originally, the story begins by Parvati asking Lord Shiva. パラバティがまずシバシにこの話を聞いたんですよね。She wants to hear the glories of Bhagavad バガ Gita. バギータの栄光をたたえたことを聞きたいと。So Lord Shiva シバシンが told her what Vishnu had told to Lakshmi. ビシュニュがラクシミに言ったこと、そのお話をパラバティにしたんですね。Now, one reason I really like this first story, or this first glorification, is because I used to not read the first chapter of Bhagavad Gita. I would go right to the second chapter. でこのね、その最初、バガバディータの第一章のところをたたえたこのお話がね、すごく自分がちょっと感銘したっていうのは、昔はね、そのバガバデギータは第一章のところを飛ばして、2章のところにそういう読み方をしてた。I read everything but the first chapter. そのバガバデギータの後の方は全部読むけれども、1章だけ抜かして読んでた。But after I read this story, I became more interested in the first chapter. Not to attain something, but I thought, I must be really missing something. で、このお話を聞いた後でね、もうやっぱり第一章もちゃんと読まなきゃいけないと。で、その何かを得られるから読むっていうことではなくて、私は何かをね、ミスしてるのかもしれないと。どっか大事なことを、ね、抜かしてるのかもしれないと思って、ちゃんと読むようになりました。So I think most of you are all familiar with Chad, right?
皆さん、チャッドっていうの知ってますよね。The Chapter a Day Club started by チャ Vaisheshika プター Prabhu. で1日に1章っていうクラブね。 I これ think はバイシェシェカクラブが始めたことなんですけど、he must have started it 10 or 15 years ago. 10年か15年前ぐらいから始めてますね。 And there's members all over the world now. で、世界中にそのメンバーがいるんですね。Yes. And there's only one thing you have to do to remain a member. で、メンバーになるには、その一つのことだけすればいい。You have to read one chapter of Bhagavad Gita. バガバダギーターのどの章でもいいから、一章を一日に一つね、読むということ And ね。 that's the only rule. それだけがルールなんですね。 Even if you read chapter 12 every day, which is only 20 verses, you could remain a member of the club. じゃあ12章を読んでも、それ12節しかないですけれども、それを読んでも OK です。And I've seen Vaish many times, you know, being very, very busy. で、バイシュシェカさんもね、非常に忙しい人ですけれども、 And he hadn't had a chance to read his chapter で yet. その日のうちにね、一章まだ読んでないっていう時がありましたよね。 So before bed, he'll read chapter でも彼はちゃん 12, と寝る前に、例えば12章を読む、 chapter 15, 15章を読む。 only 20 verses. In this way, you know, you remain within the club. で、そうやってそのクラブに居続けることもできる。 And you can read it anywhere you are, で、どこにいてもね、読むことはできますよね。 even in some unmentionable places. 口では言えないような場所でも読むことができましょう。できるでしょう。例えば、 You know the story. Well, you know the story of Gopal Guru. ゴーパラグルの話してますね。 He's one of the major acharyas in our line. で、ゴーパラグルっていうのは私たちのその継承の上での非常に重要な、主要な先生です。 And he was a little boy at the time of Lord Chaitanya. で、チェータネシがいらした時には、彼はまだ小さい子供だったんですね。 And someone was mentioning that you should never chant the Hare Krishna mantra when you go to the toilet. そのお手洗いに行った時にね、ハレクリシュナマントラを唱えちゃいけないって誰かが言ったんだそうです。 Because that's a very contaminated で、 place. そのお手洗いっていうのは非常にその汚れた場所であるから、 And then little Gopal その小さいゴーパラが said, that's not true. そうじゃないんだ。 The holy name can never be contaminated. 聖なる皆っていうのはね、決して汚れることはないんだ。 And Lord Chaitanya, he smiled, でチェイタネシはにっこり笑って、 said, yes, you are Gopal Guru. でだからお前はゴーパラグルだっていうふうに言ったんですね。 And our Gayatri mantras, で、私たちのガヤトリマントラも、 you know, were given to us actually by Gopal Guru. でゴーパラグルからもらったものです。 You know, the Guru Gayatri グルガヤトリ、 and the Gora ゴ Gayatri. ーラガヤトリ、 These are all given to us by Gopal ゴ Guru. ーパラグルが私たちにくれたものですね。 So by chanting the Brahma Gayatri and the Guru Gayatri and the Gora Gayatri, we're connecting with, you know, all of our acharyas and with our spiritual masters. で、そうやってガヤトリを唱えることによって、今までのそのアチャーリア、前の方にいた、ずっと前の方にいるアチャーリアと私たちをこうつないでくれるわけです。 And the original mantra that's coming down in our line で、私たちの継承の中で、ここにまでたどり着いているそのマントラというのは、 that Lord オリジナルのマントラね。 that Brahma chanted それはブラーマが唱えたものです。 is the Gopal Gayatri. それがゴパラガヤトリですね。 And then out of his mouth came the Kama そ Gayatri. してそのブラーマの口からカーマガヤトリが来ました。 So that's our Vaishnava initiation. でそれが私たちのバイシナバ入門の時のマントラです。 But then later on, そして後に Gopal Guru also gave us the Guru Gayatri ゴ and パラグルが the Gora Gayatri to you know to stay connected with our Guru and with Gauranga. グルガヤトリとゴーラガヤトリをそのゴーランナとそれからグルたちと私たちをつなげるために私たちに与えてくれました。 But those mantras were for very advanced でそれらの Vaishnavas. Those mantras were originally for very advanced それ Vaishnavas. らのマントラっていうのね、その元はその非常に高まったバイシナバたちのものだったんですね。 So Bhakti Siddhanta Thakur, で、バクティセダンタタクーラが he adjusted them for more neophyte でそ devotees れを like ちょっと us. 調整して私たちのように
初歩的な敬遠者にも言えるようにしてくださいました。That's our tradition それが私たちの伝統なんですね。within our acharyas. 私たちのそのアチャーリアの中での伝統なんですね。Sometimes I hear devotees say, these things are not necessary. で、ディボーティーがね、そういうことはあんまり必要じゃないんじゃないかっていう人も言うかもしれませんけど、 And they're even taught that way by some leaders. で、そのリーダーの中でもね、そういうのはあんまり必要じゃないっていう人たちもいましたけれども、 So it makes me, there are certain devotees like, who was it, Radha Kund, and he wrote the Gayatri Mahima, Mahanidhi Swami. I want to, he's some of our, God brothers have written books that give more information about the history of our tradition. It's so important. で、マハニーディスワミみたいに、その私たちのその指定継承のその伝統についてもっとさらに深く、さらに詳しく本を表したような権威者がいるんですけれどもね、そういう人たちの仕事というのは非常にその大切なことだと思います。So we need this information to stay on the straight and narrow path, so we don't get way somewhere else. そういうふうにね、まっすぐにこの道を歩むために、そういう人たちの助けが必要です。We're feeling this pressure now because, all the God brothers and God sisters are, quickly leaving their bodies. Another 10, years, there won't be many left. というのも、その私たちのゴッドブラザー、ゴッドシスターたちは、もうだいぶ皆さん年を取ってきましたのでね、亡くなる方もたくさんいるからこそ、そういうことが必要なんです。And so, as the years get removed, from when Prabhupada was present, physically present, things are going to be harder and harder to keep プラバパートがここに生存していらっしゃった時から比べるとね、もうどんどんそれが離れていってしまいますよね。だから本当のことをずっと保ち続けるというのは非常に難しいことになります。Anyway, I got off the point, way off the point. Back to the first chapter. ちょ So っと道外れましたけど、第一章に戻ります。 now when I read a chapter a day, で、今私がその一日に一章を読むときには、I try and do it in sequence. 順番にね、読んでいくようにしています。I mean, for Kartik, I concentrated on chapter 5. で、カーティックの時は第5章を読みましたけれども、 But normally I go 1, 2, 3, 普通 4. は第1章から始めてね、だんだんとやってきますね。And then, day by day, week by week, year by year, you feel very connected with the whole Bhagavad Gita. You just see the whole flow and picture of it. で、そうやって毎日1章ずつ読むことによって、毎週間、毎年、バガバドギータがどういうふうにね、その流れがどういうふうになっているかっていうのが分かるようになってきます。And I have to admit that now I really enjoy reading chapter 1. でも今はね、私はその第一章のところを読むのを非常に楽しみにして読んでいます。Now I often think, what a fool I was to miss this. でこの素晴らしい場所をね、ミスしちゃうなんてどんなに私は愚かだったかっていう今思えばそう思いますね。Or to just superficially think it's just a list of names. でただね、その上辺だけ見てね、この名前がだらだら書いてあるだけだって思ってた。But it's so deep because しかし本当はすごい深い the もの title で、 of it is called Vishada Yoga. ビシ Vishada Yoga. ビシャダヨガっていうそういうタイトルですね。 Maybe my pronunciation isn't correct. Right? Yeah. So that means the yoga of grief. それは嘆きのヨガでしたね、そのタイトルは。And the whole story really takes place because of Arjuna's grief, and his grief prepared him, or it made him qualified to hear the truth. で、その戦場でもって、そのアルジュナがその深い嘆きに陥っていたと。で、その嘆きのために、この本当の知識を聞く準備ができたわけですね、そこで。And so, Arjuna is really us. だから、アルジュナは私たちを代表している人ですよね。In the nature of the material world, it's set up, to defeat us. で、物質世界のその
質というのが私たちを打ち負かそうとしている、そういう状況ですよね。Because the conditioned soul is living in the dream that he or she exists independent of と God. いうのを条件付けられた魂が神から離れて存在している、そういう幻想の中に生きているからです。And actually lives in separation of one's even own self. そして自分自身からも離れて生きている。Lost in the mind. マインドの中に自分を見失って。Feeling incomplete. で、不完全だと感じて。And trying to find happiness in the illusion. で、幻想の中に幸せを求めて。Until eventually one gets tired of it. で、次第にね、そういうことにもう飽き飽きしてくる。その日が来るまで。But then one faces the reality that everything is temporary. Mostly we can't get what we want. で、ある地点まで来ると、私たちは自分の欲しいものはほとんど手に入らないと。で、そういう地点まで来るんですね。で、不満な状態がずっと続いてて苦しいと。そこまで来るわけですね。But even if we get what we wanted, たとえ自分の欲しいものが手に入ったとしても、 the right partner, ちゃんとした相手が見つかったり、respectable job and money, 人から尊敬されるような仕事があったり、お金がたくさん儲かったり、 beautiful children, 可愛い子供ができたり、 nice house to protect us, 自分を守ってくれる大きな家があったり、 still have to lose it. それでさえもいつかを失わなければなりません。And that can happen at any moment. で、それはいつ起こるかわからない。And of course, we all know that. We all have relatives and friends that died young, and we weren't expecting them to leave. ね、私たちもね、その友達とか家族とか、その早死にした人知ってますよね、皆さん。And there's no exceptions. で、それにはもう例外というものはありません。It could be a 6-month-old child who dies of SIDS. で、6ヶ月の子供がね、そのクリブデスで死ぬかもしれない。Or crib death. You know that word. I'm impressed. ちっちゃい子の死ぬなんて言ったっけ、日本語で生まれた。若いうちに死ぬこと。いや、赤ちゃんが死ぬなんかあるんだね、特別な言葉。Yeah, so it's called sudden infant death syndrome. So they still don't know much about it. で、そのことは今の医学ではね、まだよく知られてない。なぜ死ぬかっていうのは。But it usually occurs within about a 6-month period. でも大体その生まれてから6ヶ月以内に亡くなる赤ちゃんのことを言います。I think it may have something to do with the development of the brainstem. で、もしかしたらその脳のこの後ろの方のところがね、ちゃんと発達していないのかもしれない。Or the position that the baby sleeps in. あるいはその赤ちゃんの寝方が悪かったとか、いろいろね、言われてますけど。But I used to, on the ambulance, routinely get the 6 o'clock in the morning call. で、その救急車に乗ってた時はね、大体ほとんど毎日その朝の6時になるとね、その救急の電話が入るんだそうです。Because that's when everyone wakes up. その時に大体人々はね、目を覚ますから。And if it's an old person that died, で、年寄りだと、usually their spouse wakes up to a cold body and 大体 calls the その ambulance. 隣に寝てた奥さんとか旦那さんがね、自分のその相手が死んでるっていうのを見つけるわけですね。それで救急車を呼ぶわけです。Or they go in to check in on their baby. それか朝起きて赤ちゃんを見に行く、赤ちゃんをチェックしに行く。And so they go in and they remember, wow, I didn't hear the baby cry. あれ、赤ちゃん泣いてなかったなっていうことを思い出すんですね。And then they're already afraid before they go into the room. で、This is unusual. だから赤ちゃんが泣かなかったのはおかしいなって思うんですね。すでにそこでちょっと怖い。行 And くの then が。 they see their baby's blue and not breathing. で、そこに赤ちゃんの部屋に入ると赤ちゃんがもう真っ青になってて呼吸もしてない。And then they call the ambulance. そしてその救急車を呼ぶわけですね。And because they watch too many TV shows, で、今そういうテレビのショーがたくさんありますから。 and they think medicine can perform miracles and bring back the dead. その医学っていうのは、現代の医学っていうのはね、死んだ赤ちゃんを生き返らせてくれることもできるっていうふうに思っちゃうんですね。But we would just have to say, there's nothing we can do. でもそこで救急隊の人たちはごめんなさい、私たちは何もできませんと言うしかなかった。It happens a lot.
でそういうことはね、結構たくさん起こりましたね。So no one's expecting it. で誰もそういうことも起こるとは思ってなかった。And then I see, even right in front of us, the parents, grieving parents will begin to argue. Well, you didn't check on the baby. Well, you should have checked on the baby. で私たちがそこにいるときにね、その場所でもってね、お父さんとお母さんがお互いを責めててる。お前が赤ちゃんのことちゃんとチェックしなかったんじゃないか。いや、あなたよ。こういう感じね。And often that destroys their relationship. でそうやってその子供が死んだことによってその夫婦関係っていうのが壊れてしまうこともよくあることです。So everyone has to face this kind of grief. だからみんなね、そういう苦しみというか悲しみというかね、そういうことに向き合わなきゃいけない。And this was Arjuna's state. でそれがアジュナがいた状況なんですね。And things were beyond his control. でも彼はそうコントロールすることもできなかった。And he didn't know そ what の状況を to, ね、he didn't know what to do. でどうしていいかわからなかった。And then he asked Krishna. それでクリシュナに聞いたわけです。And so the first chapter is a build up for this knowledge, だからそ for の us to receive this 第 knowledge. 一章の第一章、バガバッドギータの第一章というのはその知識を聞くためのもの、そこまで私たちを連れて行ってくれるそういう章なんですね。But those who are like Arjuna, でもそのアルジュナのような人たちは who are grieving 非常に嘆き悲しんでいる。 and want answers, そして答えが欲しい。 they're in a teachable moment. そういう状態にいると教えることができる。And so we go through different phases in our life where actually we're more open to receiving spiritual truth than at other times. 人生の中でもそのいろいろな場面に出くわすと思いますけれども、そのある意味でその一つの場面ではある場面ではもっとその知識を受けやすいそういう状況になることがありますね、その人生の中で。And especially when you're young, 特に若い時、 between like the ages of 18, maybe 25, 18歳から25歳ぐらいまでの間、 trying to figure out who you are ここで自分が一体自分とは何か、 and what your purpose is. 私の生きていくその目的とは何か、 And you can kind of see all the hypocrisy around you. そしてその周りにあるさまざまな矛盾をそういうものがだんだん見えてくる時期でもあるんですね。 So a lot of Prabhupada's disciples were, in that age group. だからプラバパーダの弟子たちの多くはその年齢は大体そのくらいの年齢だったんですね。 And so a lot of preachers, intelligently, they target that age group. だからその布教する人はその年齢層をちょっとターゲットにしてね、布教しますね。 Because they're open. というのは彼らはそういう意味でその答えが欲しいという心がオープンな状態にあるからです。 And they're questioning. そしていろんなことを聞いてるね、質問してる。 And some of them have gone through serious life traumas. で、その若い人たちもまたそのいくつかのね、その人生の中でのトラウマを体験している人もいる。My whole generation was traumatized. でも私の場合は私のもうそのジェネレーション全体がね、私の世代全体がもうトラウマを受けてた。And a similar, not to the degree, but we're almost experiencing a similar situation arising now these days. Because, at any time, America and North Korea could have a nuclear war. They could bring in others. で、今の状況っていうのはね、その北朝鮮とアメリカの状態見ても、いつ戦争が起こってもおかしくない状態じゃないですか。そういうような状態が彼の若い頃にあったわけですね。Of course, do you know the stages of grief? で、その嘆きの悲しみのさまざまな段階があるんですけど、そのことは聞いたことがありますか？ There's 5 stages of grief. で、その悲しみには5つの段階がある。Whenever we lose something, 例えば自分が何かをなくしたとき、 or we think we're going to lose something, あるいはなくすかもしれないと思ったとき、 we feel some grief. I'll just finish this up and then we'll chant. で
そこで嘆きを感じます。悲しみを感じます。Of course. The worst thing is when a loved one dies, right? まあその一番の悲しみというのはやっぱり自分の愛する人が死んだ時ですよね。Or like Arjuna was anticipating that all of his friends, all of his relatives were ア going ル to ジュ die. ナは自分の友達だとか自分の先生だとか家族だとかがこう死ぬっていうことを予期してるわけですよ But ね。 even if you lose your job or you lose your marriage, でもその仕事がなくなってもあるいはその結婚がダメになったとしても or perhaps the worst thing, もっと悪いことが起こったとしても you lose your cell phone. 携帯電話をなくしたとしても You will go through you'll go through the stages of grief. でその悲しみの段階をこう経ていかなきゃいけないんですね。 The first thing you experience is denial. まあ、最初はそれをね否定する。 It can't be happening. こんなこと起こるはずがない。 America would never attack North Korea. アメリカなんか絶対にその北朝鮮攻撃しない。 Or North Korea, they wouldn't be crazy enough to shoot a missile. でその北朝鮮がアメリカに向かってそのミサイルを撃つなんてことは絶対ない。 You don't know. それはわからないですね。 Then the next is you feel hurt and angry. で次にはその非常に心が傷ついて怒りを感じる。 First, you can't believe this is happening. 最初はもうこんなことが起こってるんで信じられない。 But then you go, somebody stole my cell phone. 誰かが私のね携帯を盗んだに違いない。 And you feel powerless and で hurt. そうやってもう自分でどうすることもできない。 And then you come to bargaining. でそこでバーゲンする状態になるんですね。 Maybe somehow I can figure my way out of this. もしかしたら私はここから何とかして抜け出すことがこの状態から抜け出すことが At でき the るか time も of しれない death, I'll freeze my body. で死ぬ時にね、私はその Cryogenics. 自分をね、その冷凍してね、自分の体をずっとこう保っていくことができるかもしれない。 Or if I talk to her enough, maybe she'll come back. でもし一生懸命その死体に向かって話しかけたらその人が生き返るかもしれない。 Or I'll just go to the temple and I'll do a yagya. で、お寺に行ってヤギをやる。 This is called bargaining. それがバーゲニングっていうその、なんていうの、日本語ではよくわかんないけど、バーゲンすることね。こうやったらこうなるんだよ。こういうことしたらこうなるんだって。So in this way, we bounce back and forth through these different stages. でそうやってその様々なその状態があって、それを行ったり来たりその中で行ったり来たりするわけ And で these すね。 can't be こんな happening. こと起こるはずもない。 Now I'm angry and 今 hurt. 度私がそれに対して怒ってる。 Maybe there's some way out of it. なんとかしてこの状況のから出る方法があるかもしれない。 Until one comes to acceptance. で、最後にそれを受け入れる状態になる。 And many people don't come to acceptance. でもその受け入れることができないままの状態の人もい They ます。 just can't accept what happened でその起こったことをね、絶対に受け入れることができない。 and they stay angry で、その怒りをずっと持ち続けてる。 or bargain or そ deny. のバーゲンをし続けてる。 So Arjuna, he was actually going through this with Krishna. で、アル If ジュ you ナ look は、carefully. そのバガバドギーターを本当に詳しく読んだらね、アルジュナはその段階をクリシュナと共にその行き来しているのを見ることができるはずで First す。 he felt dizzy and like, is this really happening? 最初にね、こんなことが一体本当に起こってるんだろうかという状況 Then he ですよ felt ね。 really sad. で、そこでもって非常に悲しくなっ Then he started arguing た。 with で、クリシュ Krishna, ナ right? とその口論になりましたね。 Until he got transcendental そ knowledge. してその後でその超越的知識をクリシュナから And 授 then he かった。 accepted everything as the will of the Lord. そして最終的にはそれは全て主のご意志によるものだということを受け入れた。 Which is the real solution でそれこそがその本当の解決方法だと。 to surrender. そしてそれは服従することで。 And surrender means whatever only is because of the Lord. で、服従するということは全てのものの存在は主がいるからこそ存在しているということを受け入れるということ。 Because nothing can happen without his say so. 主が何も言わなければ何も起こらないと。 Because he's the Upadrashtra and Anumanta. He's in the heart and he's the permitter. He allows things to happen or not happen. 主はその全ての人々の心の中にいて、いろんなことをその起こす許しを与える人。 That's called Anumanta. アヌマンタと言いま And す。 Upadrashtra means the watcher, the ウパドラシャ witness. というのはそのいつもそれを
観察してる人。 So he's observing everything and で he's 全て saying の yes も or のを no. 観察して、それで、はい、やりなさい、やっちゃいけません、こういうことが起こりなさい、こういうこといけないっていうふうにね、指示を与える人だっていうことです。 And the devotee, after hearing Bhagavad Gita, knows the truth of who he is. で、バガバドギターを読んで聞いて、でその真実を知った人という、そういうディボーティーは、 And he knows the Lord is the protector and maintainer of everyone. 主こそ And he 私たちを守 surrenders. ってくれて、そして維持してくれていると、そして主に服従することができるようになるわけです。 Then grief problem is now finally solved. そうすると嘆きの段階がもう終わるんですね。 So all glories to Bhagavad Gita. Jai Krishna, Jai Arjuna. Thank you, Susharma. Thank you. Yeah. ありがとう。 Who was a sinful Brahmin who became a bull, who became a parrot. And that parrot, yeah. Yeah, but we shouldn't go on too long, much longer. It was just the beginning of the chapter. You wrote one line about pure intention to understand about what you think. There was just one line. I want to know about that. Yeah. Before understand Bhagavad Gita. Pure inclination or pure intention? I don't remember. We have to go back and look at it. So we can Okay. look at it later. Okay. Okay. Let's have some chanting. We'll dim the lights and look at the deities and hear the holy name. We'll put into practice the conclusion of Bhagavad Gita, which is to surrender to the Lord and surrender to His name. バガバドギターのその結論にね、服従して、 Remember 主に服従し、主の名前に服従する、その結論を今やってみましょう。 Remember, Bhagavad Gita is the form of the Lord. でバガバドギターっていうのはその主のお姿っていうふうに書いてあり And ま the すよ last ね。two chapters are His lotus feet. で、その最後の2章は主の御足だと、礼儀の御足だと。
Hare Krishna,
Hare Rama, Hare Rama, Lord Vinananda, Yasamina Sai.